Zandiswe ingoma, inyembezi zome. Dumo ku-Emanuweli, umholi wezulwini. So ngizohambisa ingoma ukuze inyembezi zome. Sibaningi esikhalela ngaphakathi, sibaningi esigowaqume lothi. So engakwenza ke ukuthi ngandisa ingoma. Ibandla lisa sandisa ingoma ngayiphi group? Akusimi ibandla. Akusimi ibandla. Ibandla lizohambisa ingoma ezingu-3. Inyembezi zize zibone. Bayathaba bakhonza ngesa. Ibandla lithini? Amen. Yawazi ingoma le nxa icula sigijimisa ukuthi abafowethu balendlu. Wena umbuzo ukuthi sithi kambe wena ulindile yini? Wena ongalalanga ulindile yini? Isikhathi eziningi siyazisho lapha esikholisa khona. Sikhole lapho kusidinga khona. Ngicabanga ukuthi i-sweet peace ingayosiza ngaphambili. Nesole ancestors isukume zonke ziya phambili. Khona okunye ngicabanga ukuthi izokwenza. Ngizayitshela ningafiki. Sweet peace, soul harvesters, bengaphambili. Nxa beqeda into abazayenza la, ibandla lonke siyasukuma. Sizinike ingoma zethu ezingu-2. Amen. Ngelinye ilanga sizobi.